Yog tej neeg zaub los noj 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 es tsis xav noj zaub li os, xav noj nqaij xwb os. Ab, ua cas kuv yug tau peb tus ntxhais zoo nkauj tag npaum li no, es ua cas txij kiag thaum peb khiav tsiv los nyob rau rooj teb no es ua cas yuav tsis muaj ib tug hluas nraug ib tug Hmoob nyob qhov twg tuaj tham li ne? Ab, ntshe kuv yuav tau tso mus nrhiav txiv pob. Kuv yug tau peb tug me ntxhais zoo nkauj tag npaum li no, ntshe yuav tau tso los mus nrhiav txiv os. Yog tsis tso los mus nrhiav txiv ntshe tag tiam neej no ntshe lawv yeej yuav tsis tau txiv li lauj. Me ntxhais, me ntxhais Ntxawm Hlob, Ntxawm Yau, Ntxawm Nrab, ua tom no niam hais nej sav. Ua tom no niam hais nej os. Ntawm no, ntawm no. Hnub no niam hais nej los no mas tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas nej loj loj lawm, niam yuav tseg nej mus nrhiav txiv na. Niam yuav tso nej mus nrhiav txiv, rau qhov tias peb los nyob rau rooj teb no ces nej tsis muaj ib tug hluas nraug qhov twg yuav tuaj tham nej li. Niam yug tau nej peb tug ntxhais rau peb tug ntiv tes xwb nej yeej zoo zoo nkauj kawg nkaus li tab sis mas tsis paub tias xyov ua cas nyob rau rooj teb no es tsis muaj ib tug Hmoob ib tug txiv nyob qhov twg li. Es cia niam yuav tso nej mus nrhiav txiv seb nej tsim puas tau neej nyob rau ntiaj teb no na. Es tsis paub tias xyov yog ua li cas li lawm lauj, lub niag ntiaj teb no es yeej tsis muaj ib tug Hmoob tuaj tham nej li. Ces niam yuav tso nej mus nrhiav txiv, nco ntsoov hais tias mus nrhiav txiv no ces txhob nrhiav tus phem phem nraug thiab txhob nrhiav tus quav quav nyob quav tsuaj, es nrhiav tus kom zoo zoo nraug thiab nrhiav tus kom tsim tsim txiaj es txhob quav nyob quav tsuaj na. Es mus nrhiav txiv no ces kuv tus me ntxawm hlob ces mus nrhiav rau sab hnub tuaj, kuv tus me ntxawm nrab ces mus nrhiav rau sab hnub poob, ho kuv tus me ntxawm yau ces mus nrhiav rau yav nruab nrab na. Es nej mus nrhiav no ces nco ntsoov os, mus pom dab tsi ces yuav dab tsi na. Ces hnub no niam tsuas hu nej los hais no xwb os. Tag kis ces npaj peb yuav mus na. Es hnub no kuv tso nej mus nrhiav txiv na, es kuv tsis muaj dab tsi ntim rau nej ces, ntxhais, kuv tsis muaj dab tsi ntim rau nej ces kuv ntim tau ob lub niag tais diav no thiab ib co niag ntsis qos ntoo laus laus no, nej mus no ces lam muab hau hau noj na. Es nco ntsoov nej mus txog ces txhob mus ua ke nyias mus nrhiav nyias na. Tsam peb ces mus ua ke ces ho mus nrhiav tau ib tug txiv xwb ces nej ho sib txeeb txiv thiab os. Ces muab rau nej, nej mus txog tom kev yog nej yuav sib ncaim no ces nej mam li muab sib faib na. Ua li ntawd ces nej mus ua zoo saib na. Nyob ces kuv ob lub kawm ho neb ces neb ob leeg ib lub tais, kuv tab ntsis qos ntoo rau neb yuav tsim nyias lub neej na. Koj qhov no, ub, ces cov ntsis qos ntoo no laus ua luaj. Cov a, xwb. Koj qhov no, ub, ces cov ntsis qos ntoo no laus luaj, tsam peb noj daig peb plab peb nrhiav tsis tau txiv os. Xyov a, nyias ntim xwb os, lam noj li ntawd mas. Li peb lam noj li no xwb mas. Thaum koj puas nco qab thaum ntawd niam hais tias yog peb tuaj txog no ces kom koj mus rau sab hnub tuaj ho kuv mus rau sab hnub poob ho, es niam hluas ntxawm mus rau yav nruab nrab. Ub, yog lawm, mus li niam hais xwb mas. Ob tug niam laus, ua cas los txog no cas kuv cia tsis muaj kev mus. Ob niam hluas, nco ntsoov niam tej lus hais mas, niam twb tias kom kuv mus sab hnub tuaj ho kom nws mus sab hnub poob es koj mus hauv nruab nrab no, nco ntsoov niam tej lus hais xwb mas. Yog mas, koj niam twb tias kom koj mus hauv nruab nrab ne. Tsis ua li niam hais xwb os, peb mus tsev hauv kuv muaj nrov niam tej lus hais na. Ob tug niam hluas, peb los ua ke txij no xwb ces peb mam mus ne, ib tug xeeb tsis tau txiv ces kuv nyob no tos na, nrov niam tej lus hais kuv ces coj na. Mus ne. Cas tus dej no yuav txias laj siab tag npaum li no. Me dej, me dej, cas lub ntuj no yuav nqaim luaj li. Kuv tuaj nrhiav txiv tau ob nyuag peb xyoos no, tuaj nrhiav tsis tau txiv li. Kuv tuaj ntsib niag dej no xwb, kuv yuav tias ntsia tsis pom yuav dab tsi, kuv zoo nkauj tag npaum no, kuv txais kuv tus dej no. Dej no yog dej xwb ces kuv tsis yuav nws li. Ua ntej yuav mus tau hais zaj kwv txhiaj ko tseg ntawm no tso mam mus. Txiv, cas kuv nyiam yus tau kuv los rau rooj teb no, es tsis muaj ib tug kuv los nrog kuv li os yom. Sab sab thiab ces kuv mus tsev tso. Me dej, koj mam nyob es kuv mus tsev lawm na. Koj yog ib tug dej xwb es kuv tsis yuav koj. Ua cas twb tuaj tau peb hlis no sab luaj zaum txog no tiag. Cas twb tuaj tau peb hlis no tsis ntsib tsob niag ntoo no xwb. Tsob niag ntoo no loj tag npaum li no kuv yuav ua cas ua kuv tus txiv. Peb tias ntsia tsis yuav tsis no, cov niag ntoo loj tag npaum no kuv cas yuav tau. Ub, niam tuaj mus ke ntshaw los niam muab ntsis qos ntoo ntsis ua peb tug ntias tuaj mus nrhiav txiv os. Cas tuaj ntsib tsob niag ntoo no xwb kuv zoo nkauj tag npaum no kuv cas kam yuav li. Ab, cia tuaj nplaim ntws kho siab ua luaj no, ua ntej yuav mus tsev yuav tsum tau hoob zaj nkauj rau. Tuaj ntsib tsob niag ntoo no xwb kuv tsis kam yuav nws li os. Kuv ua nkauj xwb nyob rau rooj teb no, tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham kuv li. Thiaj ntim ntsis qos ntoo laus, ua kuv su mus caum seb puas tau vauv. Nkawd nkawd hu li ces lam hu li no xwb. Tuaj tav ntuj no los tuaj ntsib tsob niag ntoo no xwb. Tsob niag ntoo, koj yog ntoo wb ua neej tsis tau ua ke os. Es kuv mus tsev lawm koj mam nyob na. Ab, ua cas kuv cov me ntxhais yuav mus nrhiav vauv ntev lawm tav ntuj no, es twb tsis hnov lawv xa ib tsab moo ib tsab xov los rau kuv li, es lawv mus nrhiav vauv zoo cas lawm ne? Cas yuav nco lawv ua luaj li. Txij thaum lawv mus txog tav li no es twb tsis muaj leej twg ua zaub ua mov, tsis muaj leej twg mus de zaub los ua rau kuv noj li. Nco lawv ua luaj li no, es lawv mus nrhiav puas tau vauv. Tsis muaj tsis noj li os, cas yuav nco kuv cov me ntxhais luaj li no. Noj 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 hmab iab plab hnyuv iab tas li os. Ua cas es kuv twb tsis muaj kev mus los cas tej niag ntoo no tseem khom kuv kev lauj. Ua cas yuav pob tau npaum li no lauj. Ua cas nim lub paj hlwb xav li cas ua cas nws kom kuv los hauv nruab nrab no cas kuv los tsoo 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 ib hnub no ua rau kuv sab tas li os. Kuv yuav tau txiv li nim lub siab xav li lauj. Tshuav dhau li os, txoj me kev nrhiav txiv cas tuaj muab hav fab hav tsuag lauj. Cas tub thaum no txoj kev cia li tws li no xwb. Hais tias ntsib dab tsi kom yuav dab tsi na, twb tsis muaj dab tsi sav. Kuv kam yog kuv niam tus ntxhais ntxawm na, kuv zoo nkauj tag npaum li no. Es kuv tuaj txog ntawm no twb tu ua tsag tuaj pob tob luaj li no, kuv tsis kam dhia mus hauv li. Ua cas tuaj txog ntawm tej rooj teb no ua cas tej nplooj xyoob nplooj ntoo nim ntsuab siab xiab kho siab ua luaj no. Sim hais ib zaj paj huam so, cia hais ib zaj paj huam rau tseg ntawm no tso. Ub, hav nyiaj kub tseem pib ntho kaus, hav zoov laus muaj me mus ntab, yam tsheej pab mus nrhiav paj yaim, kab muaj npaim sau ze ntej qe, txog lub tsev kho siab ua luaj, kab nqos quaj los quaj tsis yog. Nkees hais li os, mus tsev xwb, ib chim tsaus kuv ntuj ces kuv mus tsis txog tsev li. Ob tug niam hluas, neb nrhiav puas tau txiv li nim hais na? Wb nrhiav tsis tau. Koj ne? Koj yog kuv twb nrhiav tsis tau thiab os. Es neb mus ntsia dab tsi xwb na? Ntxawm hlob thiab ntxawm yau, kuv mus kuv ntsib txoj niag ntoo loj thaiv kuv kev, kuv twb mus tsis tau li os. Ho kuv li ces mus txog ntawm ib tog kev ces cia li tu ua hauv ces kuv twb mus tsis tau li os. Ho kuv, kuv mus ntsib ib tug dej loj loj kuv twb hla tsis dhau sab tid li thiab os. Los ces peb pais tsev tsam nws tau tos peb os. Ob, kuv cov me ntxhais, neb los los? Es neb nrhiav puas tau txiv na? Tsis tau li. Me ntxhais, ntxawm hlob thiab ntxawm yau nram nrab los tom no niam hais nej sawv. Zaum nej tso mas. Me ntxawm hlob zaum los no. Es kuv cov me ntxawm, kuv hais kom nej mus nrhiav vauv no, nej mus nrhiav vauv tau li cas xwb na, ua cas tsis pom nej coj vauv los li? Niam, es koj hais tias mus ntsib dab tsi yuav dab tsi no, kuv mus ntsib dej, ib tug niag dej loj kuv hla tsis dhau, kuv twb yuav tsis tau tus dej ntawd xwb os. Ua li ntawd los? Es yog li kuv tus me ntxawm nrab, koj ne? Niam, twb yog koj tias kom peb mus li koj hais no, peb mus, kuv mus ntsib tsob ntoo loj thaiv kev, kuv twb mus tsis tau thiab twb yuav tsis tau tsob ntoo los rau koj tus vauv li os. Ua li ntawd, es kuv tus me nkauj ntxawm, kuv tus me ntxawm yau yau ne? Es kuv mus ces kuv mus txog muaj ib qho tsau tuaj pob es tu ua hauv es kuv hla tsis dhau sab tid, kuv yuav tsis tau li os. Ntiaj teb no yuav tsim tsis tau noob neej li los. Es kuv cov me ntxawm es zoo nkauj tag npaum li no los twb mus nrhiav tsis tau txiv li ces xyov yuav ua cas li lauj, yog li na. Yog li ces peb mus nyob lwm lub zos xwb. Ntshe kuv yuav coj kuv cov me ntxawm no mus nyob lwm lub zos seb puas muaj Hmoob qhov twg lauj. Nyob rau peb lub zos no ces yeej tsis muaj Hmoob li na. Vim hais tias thaum ub muaj ib tug niam tais poj dab siab phem phem kawg nkaus li, tuaj muab peb cov neeg hauv zos no tom tuag tag, muab tom coj mus noj tim qhov tsua tag ces yeej tsis muaj ib tug noob neeg li lawm na. Yog li ntawd ces kuv cov me ntxhais mus nrhiav tsis tau vauv li ces ntshe peb yuav tsis nyob lub zos ntawm no lawm na. Ces yeej nqa cov zaub no coj mus ua tshais peb noj tso, peb yuav tsiv ntawm lub zos no mus tsam ib pliag ces poj dab tuag.